ủa tao ta vọt nâng vọt gì kể cho nên nãy chúng ai what are you doing ta nãy các bạn thua vậy what did you say nãy vậy tham mạch what do you think about Cambodia nãy cái tập ở Campuchia giang mạch what do you want to be in the future trong thua ấy nè cốt trong khai cho ai kia want to be a businessman nãy chúng đã tỏ what mà cái play mà ông bồn bạn anh đang vọt tập niệm bật thiền sắp chỉnh bật não nó say kể mà miễn ai you vì đây mà nãy bật thằng ai mà chua ai mà ok I have a lot of money ខ្ញុំមានលុយច្រើន I love my family ខ្ញុំស្រឡាញ់គ្រួសារ I can spare for you ខ្ញុំអាចស្បត់ជូនអ្នកបាន I want to stay single ខ្ញុំចង់នៅ single I work hard every day ខ្ញុំប្រឹងប្រែងរាល់ថ្ងៃ I want to be rich ខ្ញុំចង់ក្លាយជាមាន I tell my son not to give up ខ្ញុំប្រាប់ខ្លួនឯងថាមិនអោយបោះបង់ I will not betray you ខ្ញុំមិនបោះបង់អ្នកចោលទេខ្ញុំមិនក្បត់អ្នកទេចាំហោហែមកបងបាទ I sort មកពាក្យហ្នឹងគឺយើងប្រើរាល់ថ្ងៃក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃយើងឧទាហរណ៍ថានៅក្នុងពាក្យហ្នឹងនិយាយពី salaryតើ salary នឹងវាមាន clear មានពាក្យណាដែលតកតនឹងលុយប្រាក់ខែហ្នឹងខែ low salary ប្រាក់ខែទាបណា I started from a low salary ខ្ញុំចាប់ផ្ដើមពីប្រាក់ខែទាប high salary ប្រាក់ខែខ្ពស់ now I get a high salary ពេលនេះខ្ញុំបានប្រាក់ខែខ្ពស់ salary increase ការដំឡើងប្រាក់ខែមែនថាតើបងមែនដងមូលសុទ្ធទេបងប្អូនបាទនៅក្នុងសភៅនេះយើងនិយាយតាំងពីអត់ចេះសោះហ្មងពី A B C D រហូតដល់យើងរៀននិយាយ clear ពាក្យប្រើប្រចាំថ្ងៃថាស្រៈនឹងយើងធ្លាប់អានតែ vowel តាមពិតអានតែ vowel ពាក្យថា robot មនុស្សយន្តនឹងយើងអានថា robot តែតាមពិតអានថា robot ណាបងអពាក្យទៀតសក្តីព្យាយាមវិរិយៈធ្លាប់អានតែ effort អានតែ effect អានេះរូបរាងវាតែមួយតែន័យផ្សេង right មួយទៀតប្រែតែត្រឹមត្រូវ right មួយទៀតប្រែតែភ្លាម right មួយទៀតប្រែតែខាងស្ដាំ right មួយទៀតប្រែតែចំពេលឬក៏ឡែងពេលនេះពេលនោះចឹងមកI will see my mom off tomorrow. ខ្ញុំនឹងជូនដំណើរមកខ្ញុំទៅបលិញយន្តហោះ. See somebody off យកគឺជា fresh មួយដែលយើងគួររៀន. អាហ្នឹងគឺត្រូវប្រើរាល់ថ្ងៃដែរ. ជា clear ជា fresh ជា fresh មកបងប្អូនបាទ. ហូហែអញ្ចឹងណា. បាទ. សភៅនេះដែលខ្ញុំដាក់ចំណងជើងថាមគ្គទេសភាសាអង់គ្លេសផ្ទាល់ខ្លួនមកនេះថាបងប្អូនមានសភៅតែមួយក្បាលហ្នឹងដូចមានមគ្គទេសមួយជាប់ខ្លួនអញ្ចឹង. មគ្គទេសយ៉ាងម៉េច?បងប្អូនបើកមកចង់មើលអំពីនិយាយអំពីការណែនាំខ្លួនទៅបើកមើលរៀនណែនាំខ្លួនអូចង់និយាយពីសមាជិកគ្រួសារបងទៅបើកមើលគ្រួសារអូចង់រៀនអង់គ្លេសនិយាយពីសកម្មភាពប្រចាំថ្ងៃបើកមើលសកម្មភាពប្រចាំថ្ងៃហ្នឹងអាហ្នឹងឯងគេថាមគ្គទេសភាសាអង់គ្លេសតើខ្លួនជាប់ខ្លួនបងជានិច្ចបងប្អូនជានិច្ចផ្លូវ4ក្បាលដែលខ្ញុំសរសេរនេះគឺខ្ញុំចំណាយពេលមួយជីវិតដែលខ្ញុំរៀននេះដាក់នៅក្នុងសៀវភៅ4ក្បាលនេះហើយអូផ្ដើមពីអត់ចេះសោះក្បាលទី1ហ្នឹងរហូតដល់ក្បាលទី4គឺរហូតដល់ចេះនិយាយមកចង់និយាយពីប្រធានបទអីដាក់ប្រៅមកបងប្អូនបាទអញ្ចឹងបានន័យថាគ្រប់ទាំង4ក្បាលហ្នឹងបងប្អូនច្បាស់ជាចេះបានច្រើនហើយបងប្អូនចំណាយពេលតែមួយ1នាទីអាចយកនៅសិភៅដែលខ្ញុំចំណាយពេលរៀនមួយជីវិតរបស់ខ្ញុំ4ក្បាលនេះតើស័ក្តិសមនឹងគ្រប់ត្រួតដែរអត់បងប្អូនបាទសូមគោរពជ្រាបសួរបងប្អូនអ្នកសិក្សាភាសាអង់គ្លេសទាំងអស់គ្នាបាទខ្ញុំបាទសូមធ្វើវីដេអូពិសេសមួយឆ្លើយតបនឹងសំណួររបស់បងប្អូនដែលសួរខ្ញុំថាសភៅទាំង4ក្បាលហ្នឹងវាមានលក្ខណៈខុសប្លែកនិងពិសេសខុសគ្នាយ៉ាងណាអញ្ចឹងខ្ញុំបាទសូមធ្វើមួយវីដេអូនេះជាចម្លើយជូនបងប្អូនខ្ញុំនឹងជម្រាបបងប្អូនតាំងតែពីសភៅថ្នាក់ដំបូងអត់ចេះសោះរហូតដល់ចេះនិយាយសភៅ4ក្បាលហ្នឹងគឺការថាពិសេសវិសាលខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងខ្ញុំបាទសូមអនុញ្ញាតបងប្អូនដែលអត់ទាន់មានពេលវេលាអាចជួយ share វីដេអូនេះបន្តផងណាខ្ញុំបាទសូមពឹងលើបងប្អូនអញ្ចឹងសិភៅនេះយើងអាចជាវទៅរៀនខ្លួនឯងបានព្រោះខ្ញុំធ្វើវីដេអូ free ហើយអញ្ចឹងមាន3បងប្អូនទី1គឺសិភៅអង់គ្លេសណាក់ដំបងបាទបន្តមកសិភៅក្បួនអានក្បួនបញ្ចេញសលេងឲ្យបានច្បាស់អានេះគឺសំខាន់ដូចគ្នាបាទតែថ្នាក់ដំបូងនេះគឺផ្ដើមពីអត់ចេះសោះចាំខ្ញុំប្រាប់ថាក្នុងសភៅនេះមានអីក្នុងសភៅនេះមានអីក្នុងសភៅនេះមានអីគ្រាសន្ទរាពិសេសហើយនឹងកាន់តែពិសេសទៀតសភៅមគ្គទេសភាសាអង់គ្លេសផ្ទាល់ខ្លួននឹងមានអីបងប្អូនថាក្នុងសភៅទាំង4នឹងមានលក្ខណៈប្លែកហើយខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងបងប្អូនពិសេសណាស់បងវីដេអូនេះបងប្អូនមើលលេងលេងសប្បាយសប្បាយថាតើសភៅ4ក្បាលនឹងវាមានលក្ខណៈប្លែកខុសគ្នាម៉េចហើយមួយណាដែលបងប្អូនពេញចិត្តតែតាមយោបល់ខ្ញុំបងប្អូនពេញចិត្តទាំង4ហ្នឹងមកឲ្យតែមានសភៅលោកសេរីលោកគ្រូដូចរៀនបោះពុំចេញមកគួរគ្រប់ត្រមកមិនខុសបំណងបងប្អូនបានអញ្ចឹងឥឡូវនេះខ្ញុំបាទសូមណែនាំជម្រាបជូនបងប្អូនអំពីសភៅដំបូងសិនតើនៅក្នុងសភៅផ្ដើមភាសាអង់គ្លេសរបស់អ្នកថ្នាក់ដំបូងពីអត់ចេះសោះរហូតដល់ចេះភាសាអង់គ្លេសថ្នាក់ដំបូងនេះគឺស័ក្តិសមសម្រាប់បងប្អូនដែលចេះភាសាខ្មែរតែអត់ចេះអង់គ្លេសសោះហ្មងអត់ដែរចេះហ្មងផ្ដើមពីដំបូងទៅឬក៏បងប្អូនចេះតិចតិចចេះ ABCD តែអត់ច្បាស់មិនដឹងផ្ដើមពីណាផ្ដើមពីសភៅនេះ
ta không phân biệt ấy hay ở chia sẻ bằng phổ này nó không sẽ phân ní ai thà so với tôi rồi có mở cho bác ở đây bằng phổ quan là sắp của bạn đã để xa tình trong vô bí sẽ lạc sắp hơn năng toàn hay chủ đề bằng phổ thà sắp hơn ní tạm bất cả đá với cư cả đá creamy cả đá cảm phấu sra sru can thì ọt bò xoay ná mở tôi ở chư phân này thì bằng phổ bạn bà nè sắp hơn là tập bồn nế bà mở tôi cứ ọt chư phân này ở đây thì bằng phổ bà ở thì hòa anh chè máu dân căn máu nè sru mơ thì ná bằng phổ chẳng sắp hơn đi cả đá bay rồi tập bố bà chẳng tập bồn lại bằng phổ đa âm bì xong lê bì thân nạ tập bồn máu cứ dừng miền riêng A, B, C, D, A màu chẳng bà ôn bà A, B, C, D, A chẳng máu cứ dừng riêng A mà so A dần ông bà ôn nì chấm nói nì bà này tha A mà so A nè xa mọi kê ai bà ôn mơ ạ khớn gần A đại trong quan tài ở này nòm chùn ông bà ôn tù tên nè ông bà ôn bà A mà so A, B mà so A được không đắng trong miền đạc ở Pí đã sinh khăm ai chun là bà phụ án hãy có đạo thì họ chun điệt chẳng ông phụ bà hơi mau tiết dương riêng trên nam à sò ông phụ riêng trên nam à sò nước ban đây tha à sò ná đây dương bà bạn và trình sẽ lên hơi dương riêng sùng quan cho mùi này ta à sò nắng xem nắng à sò chẳng chẳng ông phụ bà ưu thì họ tha à sò ch chỉ tu tới à sò ch ní cứ xem nắng à sò chò sẽ lên chò chợ chẳng ông phụ nữa bà the teacher cheap china chicken hai nick chom quan tai chomrieb chuon bong boun truh truh te na knong saphau ni mien mien lo lo chran na bong boun hai dambei kam oi khat no pe de chom barien pi bong boun muoy na knong saphau nang keu chom yok utihor muoy tu bai che bong boun ot ton che an ka doy chom samai tha no pe de bong boun che pi nang hai rư ko ot ton che an te anakot no pe de bong che an talop ma meu ma o utihor nu keu chang hai utihor chom sa sei utihor oi trou nang chivit pracham thngai te ba mà so sh nó dân dân nằm bia ta smart là so a sh dân miền bia shy miền bia she miền bia shop miền bia fish ấy chẳng mạo anh đang quan là chỉ ca cầm đầu sạch đồng dân đi nó bằng vốn bà hai trong miền khô clay clay lên tập chất đã bao nhiêu sản phẩm nắng ấm vốn bà ấy biết ấm vốn vì miền mê riêng tràn nó không nắng bà mê riêng ní cứ tại tôi đang so ọt sầm lê ngay chân tầng nè ấm vốn bà à so ăn sầm lấy mà này ta so đứng cho xế ta ăn được bịa bầm bịa plumber ta dương ăn mình ăn tập plumber thì ăn tập plumber chẳng mà buồn vậy ok lục bơ chênh chẳng mà anh nói sắp ta chỉ bịa đại trợ para rồi thằng ngày họ mà bắt tập tiết dương riêng vậy vì ô ta họ thà bằng ôn chơi ăn hay chơi rừng đầy rừng chơi khla hơi dương chập đã mà riêng làm pi thằng ngày riêng khai riêng rộng ngày rộng khai chẳng mà buồn vậy chúng nó ngày cái bị ngày chăn đầu ngày kia put họ sọc sau khai mẹ gara công phép mini ai hái nó còn nó dùng miền time expression điệt nó vẫn expression of time điệt ngày này ngày sai giúp ni giúp khăn sai khăn sai mua khăn sai pi giúp mà sao mình sai hô hai mà miền uti hô ấy mà gặp play hái đầm bay sầm đồ là bằng phốn miền sinh khai chun điệt bằng phốn mờ khơi nhọt ai đai nát bằng phốn trong vô bị sập lật đạn bằng phốn ấy sập phơi nick giờ tới lõa sập đập bằng phốn đại ở chơi sao rồi cái tịch tịch bà men ạ lấy dương màu mới tiết cái rồi bị ông điên rập ngay rập khai rập lê rập lôi vậy hái vì dương vậy pi bộc lực lạ cả nặng bà này tha vậy pi chả rắc bom mà nổ cái họ tha personality bom mà nổ nữa bà chẳng vì miền chả rắc ấy khác vì miền đôi tha tha khan chất lọ brave khan han funny cái play như thế mới miền uti ho thiệt ăn miền riêng tập pi ấy nè tụm lọ bọc nhóm mình cho chất và riêng tập pi thì bà bà rin bị hai cái trong lượng ưu tì hò mà hai ưu tì hò nó tít sáu cử chi ưu tì hò đại trâu bà rò ngày thiệt rin bùa năng sân mà chăm thì rin nó xây ở nà tiện tôn nâng ế dịp tiện tôn nâng ở rộp tiện tôn nâng khá chơ bọc cái rin đi sân mà chẳng ấm bốn bà rù rì lẹ tiện đại cụ ấy tục chất bàn này chẳng mà bởi dân dây bì mặt đai đứng mấy kế bà mặt đai trong khan chất lọ mặt đai trong nâng cứ sma sma mặt đai trong xây xây chẳng mà mình là tham ăn thì dùng xây xây mà ở bốc nhom kha han ở bốc nhom ấy trong đạ mò thủng oh ông bơn bạn hai sao tập biết ra rồi ngày những công khai đứng rồi nạ tập bốn cái chọ và cái gì ăn nạ tập bốn ăn miền tây bằng bốn chuồn cá không rồi nạ tập bốn ní dương liên kha kha ấy mình bọc cát tại dương che thì ăn miền tập bốn tập lông mũ lên đó xong to bạn ok ở trong xây sinh khai đấy cứ tầm rơi những bằng bốn đã chơi sao thì tít tít tập hàng mốc
ban sập hầu tì pí ban sập khăn nhàng mạch ờ máu mê điên bắt tóc tiết dừng tẹo tông nâng ở bị tủy nâng sập hầu nâng bà đó miên đầy lụa miên nhẹ đầy mình lụa đầy lụa lụa chân lụa đấy cô chờ cho mọi em bồn bạn miên chất lo chất ạc cọ scom thoát miên cọ dùng sao sao mà trọng mình sao mà trọng ấy nâng đạ mò lò hốt bà hai bị nâng cứ sao đập bị đẹp trâu pra rô là ngày bà pra rô là ngày đại dương trâu thật trẻ nâng bồn bạn ở mê riêng mà tiết tiện tôn rút chiệt nhì rốt mà gặp lệ riêng tăng bị so bà có tập bông riêng tăng bị lê riêng tăng bị ngay riêng tăng bị khai riêng tăng bị bốc lực lạc cả nạ bị tôi nâng bồn ấy tiết hả lâu chô mà đó riêng rút chiệt bây là vinh chú chọc em hân lên nâng màu là hột bà bồn bạn và you are so sweet on anh đấy bà em á nè đi xúc đi thư sao ơ xong lo này chú bê so thi và bây khăn bê công don't eat too much sweet and salty food nè công bò để phô cả hai đây bà em khăn bê đưa bây khăn bê nâng chúc đã mà rất là trâu rồi ngày bà bồn nó riêng xâm rập nè để ọt chết xóa bà bồn riêng tập xâm hông mà các bà lấy nâng chê cho ta ná bồn mà với mình lo chắc thì chui bàn chất hẳn màu tiệt vậy bị rút chiết hay ăn ớt chết vậy bị à rầm mà đòn người lớn vốn à rầm nó bao mà nó bị miên ấy kì bị miên à rầm sẽ bay chết cả the please feeling happy delighted làm phớp chết gì đang màu vốn bà chắc là cái đồng à rầm nó không bay chạy tiệt sẽ bay chết mình sẽ bay chết pay prui làm phớp ấy nó không đã tổng o mà vốn bà à rầm o cầm lăng à rầm hot nới đã tổng o anh ấy không lơ ở cho nó chơi lỉnh lên sẵn em vốn để xa tây dương với tổ o sẽ phớp buôn các bà trong này nằm rình lươn lươn tịch nâng bốn họ mau mê đến tiết đập răm bị xâm nạp xù bị xâm nô nâng xù who, when, what, which, why anh nâng tạm bất grammar tại khi chúng tôi bằng ôn riêng ở trăm hay trăm đập bê thêm grammar mà nâng ta ô hoàn thành chân ta và ta ăn miên vô grammar tại đây và đã bà dô mò mà gặp play mà và đấy tiết tôn người ta hỏi tha bị W A question khá question word bị xâm nạp xù ủ tôi hỏi ta what nâng what's again mean what's your name, what are you doing, what did you say, what do you think about Cambodia, what do you want to be in the future chẳng màu so ta what tăng ở nhớ không bốn what's your name, nè chung ấy, what are you doing, ta nè gặp bông thơ vây, what did you say nè anh dây thăm mạch, what do you think about Cambodia nè anh kết tập ở đây Campuchia giang mạch nhớ không bốn ba what do you want to be in the future chẳng thơ ấy nè nè cốt chẳng khai cho ý kia, I want to be a businessman nè chung đã tăng ở what mà cả play mà không bốn bạn nâng vọt ông bắt tập vọt nó trôi vài nè ông tụi hói nè tại miền tràn cho nâng tiệt đã tăng ọ bà cái kia một này nó trù trù thế ấy tiệt why đó ta why do you learn English why do you want to marry me why do you choose him cho đã màu hát ấy hô hai màu nâng vốn bắt tập mà tiếc trong riêng bị subject pronouns anh ấy chỉ grammar bắt tập cho mất cái thứ về grammar thế trong bài bóng bồn riêng ở trăm dần ở đơn grammar trăm cầu nâng vốn sắp phần niêm bật thiền sắp trịnh bật náu nó dạy kì mà miễn ai ai dù vì đêm mà nè bật thả ai mà chua ai mà ok I have a lot of money trong miền lôi tràn I love my family trong giờ lãnh cổ xa I can swear for you trong ai sắp bật chú nếu bạn I want to stay single trong trong nâu single I work hard every day trong prang prang rõ ngay I want to be rich trong trong khai chân miễn I tell myself not to give up trong prap luôn ai thầm ơi bỏ bằng I will not betray you trong mình bỏ bằng nè cháu tê cho mình có bật nè tê cho mà khổ hay mà bồn bà ai sợt mà nè bốn, ấy mà thay yu mà cái play bao yu mà bên tai đời xa ta ở trong này nằm thàn đang miền ấy miền ấy đang miền tràn tiệt ta trong tru sân nằm bốn á, ba, họ ấy tiệt, mê đến ti đom buôn clear sang khăn khẳng, chắc mà đây ta, si pau ní bắt đầu tăng bị ớt che sauce ấy small sauce ấy bọc tít máu, rồi hốt bắt đầu như vậy clear sang khăn common English phrases, clear sang khăn khăn trăm ngày, nằm bốn. Ủa thì họ thay dương vậy bị là biếp chơi ủa thì họ how are you today greeting viên good afternoon good morning good email dương chơi đó I am doing all right cũng ai vậy ta I am okay chẳng mà bốn bạn chẳng chân cá chơi top cái xua dương sọc sờ bay sẽ được ta nè sọc sờ bay chia tay how are you today nó cứ hô hè chẳng mà bốn là mình ta how are you từ mặt tệ mà bốn ủa thì họ thay anh ấy nói tập bò tì pì rồi bầm bầy trong bao chun bao ồn này mày bà cầm ở trong rắn lực rút chật thang hai lành tới chỗ tôi miền tràn cho nắng nằm bồn bà tại đây thơm mạch được sape và lia dương review bầy buồn bằng bốn mơ sờ bay nè ông bốn mơ sờ bay ông bốn ba trăm stress mới về thì ông bốn ok ông bốn bà ưu tiên ho tha nếu không tập bò tì ní
Robiem jay rẹt tẹt ông phốn bạn rẹt tẹt mau miền good morning good afternoon good ấy mau mai youtube day cho mau hai mau chẳng ông phốn bạn họ lời tiết mày riêng từ một pí pịa sầm khăn và trăm ngày cả tha daily và kẹp cho riêng juice nó cứ pịa nó cứ dùng prao ngay trong chuyện và trăm ngày dùng ưu tiên họ tha nó còn ông pịa nó jay pi salary à pịa và trăm ngày đó nghe ông phốn nó không giống hơn nè ưu tiên họ tha jay pịa tập salary prạ khai mà mặt ta salary nó về miền clear miền pịa nát để tiêu tôi đừng lôi prạ khai nè bà trước nó có nông prạ khai nó miền salary về miền ấy kể prạ khai low salary prạ khai tiệp nè I started from a low salary chấm chấp đam pi prạ khai tiệp high salary prạ khai của now I get a high salary pay nick chấm bám prạ khai của salary increase ca nằm lang prạ khai she's asking for salary increase nên gặp ông snar som prạ khai lang tờ lang prạ khai chẳng mong hô hai mong buồn bạn nè salary cut ca cắt prạ khai chẳng mà pay đen ấy bạc lôi chẳng mà hô hai mà hột tự tung prạ khai cùng dây prạ khai mong anh men đã ta bóng men đâu mua sốt hết thằng phồn bà bà anh nó vì chẳng đã mà phồn anh lấy trong xôm và chọc ca trụ sân đồng phồn bà này tha nếu không sắp hầu ní dương dây tăng bị ọt chế sọ mong bị A, B, C, D rồi hốt đó dương riêng dây clear bị ra và chạm ngày xâm rạp thằng ta bóng á chọc tầm mặt các bạn ấy cứ nhẹ sạch nè phồn anh lấy nước dương mà bà to các bà tì pì hông vốn ta ai mánh bông bông sẽ đạp mơ giả hơn ai tập bông đôi tập ok bà đang bị ọt chè xò rút cho sập hơi nè sập hơi ai phía ế khắp buôn bà chênh sầm lên ở chỗ bà ní ta vì mình lạ cả nạ lõ hay khó play bị thân ạ tập bông mạch sập hơi ní nó bà vốn sẽ đạp bài tuần á sập hơi ai phía ế ní cứ lõ sầm rạp mà nó cực cầm rạp nẹ sắc xa phía sau ông lê cực cầm rạp tầng ọ tiếng nẹ để che tích tích nẹ che tràn hơi nâng nẹ che cấp bùa và sân bọt đại liên ai về cấp buôn và tranh sầm lên té cứ cua tại liền hãy xem xong chấm điểm chun xếp hậu ai về rồi có cấp buôn an và tranh sầm lên ai về nên nó bằng bốn cứ sầm khăn nà sầm rạp nơi riêng phải sang lên bốn bạn nẹ riêng phải sang lên cứ trâu tới che ai về chia phải xét lục rù lục kru nè kru đại dương mến chi mà cha phía xa cứ cua tại chơi ai phía này máu hơi dương xa bước đó sao chùm non khảo hãy chùm chùm biết thay ai phía này mến ao dương dây dùm lên đôi chùm chìa tề tay dương dây cho bà sử dụng đạo hãy bàn phát đa âm máu đừng vốt phát đa âm bị tập bộ tập bộ máu ai phía này bọn ôn ai mơ nó trong YouTube bàn trong bà riêng trong đạo free chùm đằng chứ chắc phát đa âm đôi ai phía cứ chìa quay xây xe môn này nằm hô hè chẳng màu đó hay bật tập mà tiết bạn dừng chập đầu dừng riêng pi sạn nằm chung như này clay clay dần anh em vô nè nó sẽ phải ní và hay sẽ phải ní cứ bay rồi tập bỏ hay sạn cái đặc cream mi ní cứ sạn rob cứ chơi chặt bẹp sẽ phải bẹp sẽ lắc sạn sạn đang sẽ sport sport chứ bọn bọn khơi cái đắng sạn sạn sport sport nó đôi ăn lo trong ăn để cứ sạn sưu cản nó mất đàng sưu cản sưu đã tạm khôn chứ nghe còn bạch tàu ca sẽ lắc cả gì thế ông vô bạn đã ra rồi cảnh chẳng dương riêng tăng pi tập bộ màu vốn này nè nè tập bộ màu bụp bị vô lại sạp chân nhật nhẹ màu chẳng chỉ mà thấm dương riêng sạp chân nhật nhẹ đôi sạp a i i khi ông riêng hai dài bao phun mơ ở khơi cái đấy đã sạp sần á a i i chân máu khi ông miên sạp hay tập bộ lấy bao phun bớt toàn che viết ấy tỉ riêng cho nam a nâng mạch a nâng mạch mùi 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 máu bà và tập mà tiếp khi miên lồng hạt tiền nhà so này tiền ấy mà so ấy ấy mà so ấy chẳng phải không bạn hai bài tập mà tiếp bạn dừng riêng chạy bị bạn đây than cái đó bị bom ổn anh xem miên phơi vật ô hay nát ông phun mới bán trong YouTube bạn YouTube đây riêng ông phun bạn chồ tôi không YouTube đây riêng mà xe cho nó chơi vào mất cái bốn an rồi bị an ông lề bạn cho bạn mọi bạn ai bị ấy mất chơi nhảy đây riêng không bạn chẳng bạn đây than cái đó bị dừng riêng sát riêng chuyên chuyện này hái xem bạn phơi chia video mỗi năm năm ông phun rồi biết chạy pịa, sao mai thì dân chết sạ hơi sạ, chuyện gì đấy hơi á, chuyện nên chạy pịa, nãy ông phun, chắc cái rồi bây giờ riêng chạy pịa đời khuôn anh, bưng khuôn anh bàn ấy cứ ngọc rốt lên cả chạy pịa đang ngày, ông phun á, dân riêng sạ riêng chơi chuyện đấy hơi cứ bưng lên khuôn anh mỏng, chạy pịa chạy bẩn đất mơ khuôn anh sẽ đam sẽ lên bộ bo thế tha tam cái từ, nãy ông phun á, mà, bật tắt mà tiệt, dân riêng sực kẹt, nó không giờ phun nó dân riêng sực kẹt chẳng mấy ông phun. Ưu tiên hóa tha à so dù ní vì sẽ lấy cái sản xuất là ạ ưu ta săn lạc
cup run nè mà so use mà sa so double o có mà sa ạ đại dư riêng skate chẳng skate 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 mau ưu tiên hoa hay hoa hay mau và tập mà tiệt trong này năm ưu tiên hoa thay dương giảm mày dạng vốn nó rồi giờ phải cái buồn IPA ní giờ riêng sa riêng chuyên dần nè riêng skate pi trong phần tinh tế chẳng mến năng trong mê riêng trái nó vốn cứ làm ắt clay mau cái bị dương riêng là năng hơi say hơi dương riêng pi đại dương trái tại an khổ bạn này tha pi năng tiền nhôm tiền ghế cứ trái tại chợ lâm an khổ đòi mình đằng khuôn này nè bạn ưu tiên họ pi đặt nếu dương an đặt chẳng mau nè pi thật còn khmê năng dương thọ là an tại children tới children chẳng mau country tới chợ country chẳng mau chẳng ông phụ bạn dương thọ an pi dương khóc trong vô mà ưu tiên họ hay trong miền IPA là không năng dương riêng cho mùi khỉ ông phụ bạn bị thả sạn năng dương thọ an tại vô well tam phật an tại vow nè ông phụ bị thả robot mà nuôi dưỡng những ăn thả robot tại tam phật ăn thả robot nè ông phụ bị tiết sẽ cái đấy chi riêng vì để dễ thọ ăn thả effort ăn thả effort wing nè ưu thọ bị thả sưu khôn được comment pha sau có phim những thọ ăn tại cái ba thọ ăn thả comfortable phonetic symbol các bạn bị change lên vì ăn thả comfortable wing nè ông phụ hãy cho mình cho ta đã thế nào ông phụ cho mình làm nam nang miền sạn miền các bạn miền bạch nhãn nó cầm mấy bông bồn từ chạy khôn ai thấy an tử miền trong miền chưa tập biển biển chưa tập tha tha từ bông bồn bạn này bật bị sao khôn ai biển bật nát chúng bật chân oh bên dây vừa có tập lập bọc nhóm sợi xe hay bờ tham miền khôn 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 và mang chúng bật chân tích miền túc màn tích bông bồn bạn ấy bằng dương tu là ti bao nhiêu cục suy diêm biển biển vô bằng há nhảy bằng bồn này từ tu ban bật nát đang chỉ tu tí rồi cứ chỉ cầm lăng bằng bồn ta vậy được trong phước cứ oh lên nhau em phun vào ok và tập mà tiệt và đây thà cày và dương riêng cầm pì chấm rớt pì na đây dương là dùng ăn không riêng chấm muối khi hái miên là chấm lát miên muối tiết cứ pì ăn đôi khi tận đây tôi khi này mà vốn ham mà phố đó phun vào ấy cái pì ăn đôi khi tận đây khó khi này nè dễ em phun à lâu thì họ pì tập phố thà pì chỉ còn niệm pratakri cỏ làm phun đấy ở phố muối tiết ăn đôi khi đại ông bốn phô mới tiếp là chặt tật tay là xe khó khăn nhỉ đó à mỗi p double o o mỗi p o u o là từ chặt tật người này ông bốn bà họ p a tiết morning morning p break ông bốn bà hai mới tiết morning can tục nó cả can tục thấy chưa mà morning p break good morning what time did you get up in the morning họ mới tiết morning can tục I am in morning for my wife trong cái bông ta can tục ở phía dưới nhom nè the morning for the king lasted a year cả căn tục thay bề mặt hạt sắt nước miệt địa bề mặt chín năm mấy chẳng mao bạn này thà ăn thà morning được đi tại sự say spelling khó kinh chẳng ông bốn bà này không sợ phơi nè họ ai tiệt họ bị thà nắn bề thà mân nắn bề thà đồn chi nữa lớn ăn đôi kinh tại say khó kinh họ stare chẳng đá stare đã sầm lọ sầm lăng ông bốn chẳng viên bị chả nữa đại dương bề khác mình đằng, rứa cái dương đằng hai tay, admin là bầm mồm miền mình bị đạo ở lúc trong bầm mồm đạo hỏi bằng phone cho nai pe, tận tích chiều từ sập hơi nâng máu bằng phone bạn, hay sập hơi buồn các bạn ấy cứ mà chỉ vượt trong này riêng sang này ấy trong cho nai pe mà chỉ vượt trong ấy bật tranh bật thắng, hay bằng phone chui cầm tro khiêm cái tham mình khọ bầm nòng thế, bà, mũi tiết cái hào ta bị tại mũi tại miền này sền, bị tại mũi tại miền này sền. À mấy ăn đôi khi nè, bị nó sẽ khóc khí, spelling khóc khí, tại ăn đôi khi nè, ông bồi. À ní, rút riêng về tầm mũi, tại nơi xình. Ủa thì họ bị thả right, nhưng bà ta sật. Họ right mũi tiết bà ta trầm trầm, right mũi tiết bà ta phim, right mũi tiết bà ta kháng sát đắm, right mũi tiết bà ta chăm bê rửa lành, bê nì bê nụ chẳng màu. Bị thả right mà mắt ông bồn bà. Ok, bà. Họ ấy tiết, ông bồn bà. Drop ประทัดดำหนักฮะ drop มือที่ประทัดสระเนี่ยอุตหะตา every drop of water is important here รอดำหนักตักต้องอ้าคือสำคัญนาทีนี้ฮะ drop มือที่สระ I am really hurt when seeing your tears dropping ชมชี้จับนั่นได้เพื่อตักในบ้านสระจังหวะฮะ drop มือที่ตุ่มเละเนี่ย she dropped that heavy box ฮะ drop มือที่ประทัดดักจ่อ
Tha, drop me at a drug store, please. Đặt trong cho nó ái hàng năm mà chẳng màu. Hỏi drop mới tiếp drop out, người ta bỏ bằng cao ra. Chẳng còn là drop mà mắt nâng mấy xe cho tịch. Hỏi xong rơ tụng ọ. Ông bốn. Ba, rơ tụng ọ. Hãy mới tiếp live. Bà, live ruột nào. Mình ấy. Bà, live ruột nào. Life, sai phụ toàn. Ê chẳng màu bốn, hô hai chẳng màu. Chẳng hay nó khăn ông mới tiếp. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Religion is the mother of luck. Chẳng hạn, trong sự phẩm này, cứ tập bốn những riêng sạc, riêng chân nhận nhạc chế hai, riêng chạy bị đồng vai chạy đàn ở khóm, riêng biết đại kênh này dùng ăn khó, dùng cho làm khó nữa. Hãy mới tiết biết những mũi tình này cho rau, nó không hay không bỏ lỡ bạn. Ông phụ cân mới bạn bay rồi tập bò đấy tập hồi này đừng cù riến ông bố nữa bạn chẳng miền phố ấy hồ hai chẳng mạo ok bà hãy cho màu tập hồi tí bảy ông bố tập hồi tí bảy cứ clear sun từ nay bị sẹn đi ông bố là thợ bàn mờ hồ hai hai này trong sông đi rập clay clay tí ông bố ai tham mờm khơi bị chằng tội bây giờ ấy thế ông bố còn là sập sân các bạn đây nè nếu không tập hồi clear sun từ nay bị sẹn đi việc khóc ផ្លែកពីពីក្បាលមុនយ៉ាងម៉េចវាខុសត្រង់ថាសិភៅនេះយើងរៀនជាfresh ជាstructure ជាទម្រង់ឧទាហរណ៍ថា in a good mood in a good mood ប្រតែកំពុងមានអារម្មណ៍ល្អហ្នឹងបងប្អូនហូហែចឹងមក in a bad mood មានអារម្មណ៍អាក្រក់ចឹងមកជា fresh ជា clear ហើយ clear ហ្នឹងគឺយកទៅនិយាយក៏បានយកទៅសរសេរក៏បានដែរបងប្អូនណាបាទល្អហ្នឹងគួរតែរៀនដែរណាបងប្អូន ឧទាហរណ៍ពាក្យថា get rid of ប្រតែកំចាត់ ណា ជា fresh fresh ចឹងមក ឧទាហរណ៍ថា to earn money ក៏រលុយរកប្រាក់ អូខេ to earn one's living ថារកស៊ីចិញ្ចឹមជីវិតចឹងមក ណា being ឯងចឹងមក ចឹងមក baking is the only way to earn money ចឹងមក អាហ្នឹងគឺជា fresh ល្អ ល្អ clear ប្រចាំថ្ងៃ បងប្អូននេះគឺ ខ្ញុំបាន ឃើញ បងប្អូនមើល ច្រើន ហើយ ណា ហើយ មក មួយ ទៀត បងប្អូន dân riêng chia fresh of verb ra và chào ngày ưu đó biết là look after mơ thai look ahead mơ tầm mốc look back tầm lập tầm cao look down on mơ nghi look for svay nhớ chẳng mà hô hai chẳng mà bọn nó không dập hờ ní á chẳng dập hờ ní cứ đọc lời clear and structure ưu đó tầm fall fall nó phải tầm lùng xa này fall fall mới tiết chẳng bảo vâng vốn fresh fresh viên chắc nó trâu chẳng ưu tí hóa tầm ra và chào ngày ông bố nói bạn have an affair with phật các bạn chỉ mua nam đấy chẳng tàu hô hai chẳng màu nữa ông bố họ ưu tiên họ biết là see somebody of chun nằm na là nam mà nè ưu tiên họ dân tàu bình liên dân họ tới I will see my mom of tomorrow khi ông đang chun từ nào mà khi ông tới bình liên dân họ see somebody of chúng cứ chỉ fresh mới dân cù riền anh đang cứ tàu pra rò ngày đại chỉ clear chỉ fresh mà ông bố bạn hô hai chẳng na bà bạn take advantage gain chấm nhanh sẽ mà take age chấm nhanh pay you anh ấy chấm sâu này tệ anh ấy cứ như vậy bị clear fresh fresh anh được nói nó miên clear lực từ chật bằng ổn và này đã anh ấy cứ clear sort structure anh ấy có tầm khăn này bằng ổn như rúm lo tầng o bằng ổn và lo tầng o hai và tập mà tiết cho màu sập hơi mùi tiết anh ấy nó không rong pom là lại tệ tại chấm vừa review ở hai sập hơi này miên cho nó chưa tham mẹ có tết cái song lấy to khuôn ta sập hơi tí buồn ní về khóc lại miền lạc cả nạ bị xe hẳn mạch sắp hầu chúng ta cho nó chứ thầm mẹ có tế phía sau ông lê phá luôn đài chìa phá xong lấy cái là your personal English guide nhưng xong mình đã cho nó chứ không ai nào như thế đài tụt khâu kì chúng chọn đã sao không ai thông chẳng sắp hầu tí buôn sắp hầu mẹ có tế phá xong lê phá luôn nên miền lạc cả nạ phái hơi bị xe khóc bì sắp hầu tận bày ní trong chồng nói thà nơi khăn ông sắp hầu ní cái bị ông bom phun che an răng đay răng trương che các buôn bị chinh sầm lên nè cho lòng cắt bay các bạn này hai vậy ông phun bạn che lấy chấm đã chun ông phun che ok lên che nè bay các bạn này mình nè ông phun bà chắc cái bị bom phun che an che răng đay răng trương răng an hai nó đang bị sôn máu á bà tóc máu ông phụ chết các buôn bà chênh dần lên hơi nữa chúc bà gọt luôn ai hơi mà mới tiết bà phụ riêng fresh riêng clear riêng structure hơi hãy chăm thấy tiết mà đó giờ bà tí buôn cứ riêng ẩm pí bà thiên là bọt bà này tha giờ anh ấy chỗ đó super dương dây sọt này bà bà chắc bà đang riêng dây sọt mà
ọt khoa rừng grammar, ọt khoa lấy tiết tế rừng bởi chân dùm lên tế bởi dương chạy chạy hỏi. À cái này cái dương phát đáo tôi nó không có riêng nị dây bởi sang lên tam topic. Riêng nị dây bởi sang lên tam topic mà chúng ta bởi thiên ở bọt. Ưu tì hò. Nè. Cứ mà bởi thiên ở bọt bọt. Ưu tì hò ta mê riêng tìm mũi dây bởi ca này nòm khuôn. Mình ấy màu này mà chẳng mà. Ồ. Mê riêng tì bí chọc bì này nòm khuôn chung dây bởi sả ma chất cửa xa. Nó không sao mà chất cửa xa mình là nà khá là mình mà đai mà cắt mà đai chông mà đai khmết mà đai xây hô hay chẳng mà con chông con xây mà. Ủa thì hỏi đi, nó không nâng khi mình biết biological mother. Hãy chúng đã phonetic symbol nó không nâng điệt. Chúng đã khắp buôn bởi chân dùm lên nó không nâng. Hãy mình ấy trời cho tiết vọng phụ riêng cắt ở đây hả nâng. Rồi này hai nâng. Ba, rồi này hai ấy rương ấy trời cho ngọt điệt. Ba. Ba. Chẳng ồn, anh đang chẳng đỡ. Anh nó bị miên tình ạc càng chẳng. Chẳng bắt đây thật. Cứ chăm thơ cho lòng tầm ạc càng tích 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 tích. Ở bọn riêng hay bọn riêng tạm giả phâu nó chạy cho tình ạc càng. Vì mình lọt cho thấy thì chỉ nuôi chứ ràng. Chỉ nuôi chứ ràng. Ok. Họ mau ấy tiết. Nó có nông năng trẻ. Nó phải để chăm bởi riêng. Chăm miên chạy nông mà mê riêng. Ôi cho họ thả xa mát chất cử xa. Bà thiên bọn ngày nay riêng làm bí xa mà chất cửa xa chia tờ bông khi em riêng tờ ràng bí xanh. Tờ ràng bí bà này thay dừng rớt bí xanh. Rớt bí ưu tờ hò thả tìm mùi biological mother mặt đai bằng cà. Chắc bí thả mặt đai bằng cà nâng cứ chì bí mùi. Khi em dốc bí nâng bấp tờ bà cà ưu tờ hò tiệt. I have never seen my biological mother. Khi em đáy bàn khơi mặt đai bằng cà khi em mê. Rớt bí mùi bà cà bà dốc mùi. Nâng bốn. Bà tóc mà tiệt. Cái đó bị rơi bị hơi dừng dọa bị để dừng riêng hơi nữa ngay. Màu bà cao chí conversation. Chí clear xong tình yêu. Ở chí bà dốt xong tình yêu A, B, C, D chẳng màu. Đâm bây rùm lực à bị để dừng riêng hơi. Tại mà tốt lắm bốn. Tôi bốn lại nó không mê riêng. Riêng dây tâm thấp mít. Ủa thọ thấp hích. Sẽ mà chức cửa xa. Sẽ mà chức cửa xa khi mà riêng bị. Lực ủ tì hò. Ủa thọ thì dừng. À khách bằng bốn phịch bị khách ủ tì hò ấy. Đã bà dốt xong tình yêu vô áp bị để dân riêng hơi, khi để dân riêng hơi nhưng mà bà cả sạch rừng. Hơi sạch rừng nếu mà bốn cứ chia sạch rừng là khi em xong mày. Khi em xong mày đôi rừng bà lòng lột chẳng bốn bà xong mày sạch rừng chẳng mau sạch rừng nà. The bốn lại how many members are there in your family. Nè anh mình xong mày chất mạng nè khi em sạch chẳng mau mình bà mùi nè sạch rừng. Khi em chỉ con tôl con sạch rừng đã hồ hè mà sạch rừng. Nam bốn. Bà tập mà tiết chúng nói tì bảy, tì mùi riêng bị. Bà ta bị riêng bị, vô bị nó mà bà cạt bà dốc xoắn tình yêu, đó cho nó tị bày mà thấp hay nâng bày trên dịp bày. Ồ, practice, vô tình dây, anh ấy ấp xoắn tình yêu tức cứ dương riêng dây presentation. Mà nếu thì hỏi ta, dương riêng clear rồi ra, riêng xoắn tình yêu, riêng dây, đúng không? I am the only child in my family, my birth mom passed away since I was young. So my foster mother brought me up. Ok, chào mọi người, so I have, hô hai cho mọi riêng dây tại anh mà. Chẳng ta râm ta chấp mà thấp hay nâng bốn riêng lặng bày bốn đỏ ấy nâng, bị nâng. Ấy tao nằm trẻ, mày nói bốn, bà. À lâu mê riêng to tiết và thiên nó bắt tí bay cứ sạc cam phía trăm ngày. Như ruộng máu nó không sợ phâu ní, đại chúng đại cho nó chơi ta. Mẹ có tê thì sang lê to luôn mà đây ta. Bọn ôn miên sợ phâu tầm mà các bà nâng đốt miên mẹ có tê môi chọp luôn chẳng. Mẹ có tê chẳng mạch. Bọn ôn bạc mơ chăng mơ ẩm phí, nè dây ẩm phí ca nai nằm luôn, tao bạc mơ riêng nai nằm luôn. Họ chẳng dây phí sở mai chất cru xa, bọn tao bạc mơ cru xa. Họ chẳng riêng đằng lên dây phí sở cam phí bạc trăm ngay, bạc mơ sở cam phí bạc trăm ngay nâng. À nâng ấy khá tham mẹ cả tê sang lên tao luôn. Chóp luôn bọn dân địch, bọn ôn dân địch. Mên mau cọc mong, mang phía mong, mang thơ ca xây mong, mang xây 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 thơ đi thơ nụ chẳng mà. Hô hè chẳng mà. Nâng bọn đấy. Họ mau bà thiên là bọn tiết. Bây giờ cái cạp dây rùa máu cứ khi em thua chưa bật thiên là bọt lỏ quá. Nó đi lỏ mình lên. Mình ta dập hâu đến tay cực buôn các bạn nó cứ lỏ tưởng. Ồ, tại vì mình lạc cái nạp này, cái nạp này, cái nạp này, cái nạp này. Rồi hốt đó, dập hâu mẹ cái tay phải sang lên tao luôn. Cứ dây bị bật thiên là bọt sập. À nâng vì chỉ có đau đó thông rồi bỏ dưỡng đại. Ồ, lâu mà dây bị bật dối hát pra nâng tao thơ mạch. Hát pra nâng vì you look well, be riêng xa, trâu thơ exercise cho máu. Hay mình hô hai chẳng. Vô mà xoắn tình yêu, riêng bia. Điên xanh thì riêng dây, riêng bàn này mũi một bài chữ bầy. Chẳng hạn bốn, chẳng khi em có này nằm cho nó chứ ngay. Tại tâm bất mũi một bài chữ bầy, giờ được xong bạp chẳng tìm mũi riêng bí. Tìm bí dô bí để riêng hai, tập bạc xanh thì riêng. Tập bí xanh thì riêng hai, dô bí tập bạc xanh thì presentation, dô tình dây. Lò bà nà bà bốn. Hạn bốn xạ xa mày mới thả tá.
mê riên tăng bị chôm này non bị tìm mùi rồi hốt đó là sập phao nước ta chôm cho đại pe và nam bồn mùi chỉ vật bọc nhom ông bồn á chôm cho đại pe mùi chỉ vật sắc xa bọc nhom cứ chôm sơn lạnh tạm bớt you know it comes from my heart nhom sơn lạnh trên bề đồn chẳng khi chôm sơn xe và đá chôm nhầm và đá hay sạch rừng tạm ó cứ chỉ ca sầm hào sầm mày sơn xe chân này vừa đợt chẳng ông bồn bà hỏi mà mới tiếp vậy bị pành hà cua sa tham đá cua sa miên pành hà môn mình ấy bà ấy chẳng được bịa màu say tàu complicated thiệt anh nhá nháy luôn kia chẳng mà unhappy marriage rip ca tăng mình sợ bay chết say rồi cam rồi coi mà màu tiết mê riêng một thiên nó bắt tiết bởi do này ca nhắm play chơi ban gì thì play chơi sọt mỏng play chơi đôi bịa tham morning glory tro cuốn radish chay thao papaya là hong cho má nó còn nắng nóng cho miền đã phonetic symbol nè đã năng tiền đã năng chun tiền ông bố mình chả mơ năng tử ba chẳng lẽ bằng trong thôi vì miên phải cho to thì chưa tầm nặng ca chẳng ông bốn hay bằng bốn kết thật lo mà lo đang chỉ riêng bằng bằng bốn tại trong sự đập trong cứ lo khăng mà ông bốn và trong sơ đai na bằng bốn và sơn em bốn mình mơ và mau tiếp thiên bắt đã chìm xìm xìm thiên bắt JP chìm càng nghỉ mình ấy cờ a cha khăm mau kêu tiên nữa rồi ed chai và mô ram cam mà co sầm non cam mà co cắt đê son để sọc nữa cù phăng pola co trong nã sọc sai hô hay là hốt đúng không bạn? Hãy mình đi tập biến nè, liên bộ dục san tần đi liên dây hô hay mà, đấy cái mùa này năm nhà nó trưởng, họ ấy tiệt, bữa tiên nó bắt tôi nó một tì pèt dây bị chìm ngư dần, miền tắc nôm phải chìm ngư đấy mình lỗ chìm ngư phát đạt sai cầm thôm sai cầm cao sai nó hô hay mà, bữa tiên nó bắt tiệt, cứ thằng nào chả chọ, dây bị pèt dây bị cứ thằng nào chả chọ, miền pì ấy để tàu bờ, miền traffic jam, chả ra cho, cứ thả chả ra cho, ste chả ra cho, rồi văng bác bó, tao bị nây dây hô hai mà. Họ bởi thế nó bắt tít, nó thả kia, dây bị thả kia mà. Ông bốn bà. Và, dây bị thả kia mà. Rên bị, rên khli, rên dây. Thì chúng ta tập rìm ra bắt ổ tể, ông bốn nế. Nhi chúng ta trụ trụ hải lai, dây bị thả kia dây tiết, bởi liên dân họ. Nó bởi liên dân họ, miên xây, miên ca chạy chanh, miên ca mặt đo, miên tờ tua cả bố, miên xây xây hô hai chăng mà. Nâng thang là o dàng nà tiết thế bằng bọn bạn nâng dây thảm mạch thế ồ, miên à khlia khá dân dây tao cao vật tế chân tao riêng bà dục ấy khá tao cao vật tế mong miên sản áo xong visa travel abroad apply for visa book for the air ticket tí nó hô hay mà ấy tiệt nó phô cho nó dây thảm riêng chua mà hộp bởi bảo miên bay cha bay cọ bà bò xo nông bà chọc bánh theo măm phọ em bảo nâng chua mà hộp hãy miên xanh tình yêu mà họ cho nó chơi cái tiết phượt bôn toàn khải plư ấy chẳng nói chơi bảo pay ni nhớ ngang vốn bụng mà đai đang xem gì luôn cái xem phơi cái xem sập máy thứ mấy ở trên nó sạch cho riêng chủ vứt bảy trăm ngày ông vốn bạn mình riêng lấy sao chứ nó ông vốn mà bà thiên nó bận nó chưa cắt mà tất bàn chọn mà bà thiên nó bận đôi coi đi pôn bà lom lộ chẳng bà ông vốn sạch sập máy mới mình lấy lấy chứ nó vốn mình lom lom thì ôi bà họ cho nó chơi tiết chốt chơi mình thẹn với lơ mệt ấy chẳng mau anh cứ lôi tập chất đào viện lôi tập chất này không bằng to su ấy đang cứ motivate bom phốn chỉ sạch rừng chỉ xoăn tận ấy chẳng mau ấy tiệt hơi nó khi nó bật tiền nó bật lại vậy bị trôi chân nằm ba ta trôi chân nằm nó ngồi thò dừng chân vậy bị trôi chân nằm dừng vậy chân nhọt ba trôi chân nằm miên pịa tiệt tôi nó trôi chân nằm ấy chẳng mau hô hay là hô chẳng mau nó bom phốn chẳng cái này thì trong rập chun bom ổn hay nè bom ổn nè trong sông chụp rập mà đỏ tiết nè bom ổn sẽ phải buôn các ba để trong sơ sơ ní cứ trong trong này pe mui chỉ vật để trong riêng ní đạn là không sẽ phải buôn các ba này hay hay sẽ phải buôn các ba này cứ phát đam pi giờ rô phát đam pi ắt chết sao các ba tì mui nó là hốt đó các ba tì buôn cứ là hốt đó chèn dây mà trong dây pi thôn nó bỏ đấy đã prau mà buôn bạn chẳng bao đây ta cướp chẳng buồn các bà nắng bom ổn sẽ ba chỉ che bàn chờ đợi nam ổn vì cướp cướp trong dây bị đam bị ắt che so bị buồn bị tranh giành ban cho ba riêng pịa để dùng ăn khó riêng clear chỉ fresh riêng dây tam topic nắng mang cái play mà ổn bạn đối cho nét trong chụp riêng chun bom ổn thành chẹt ông ổn đấy bom ổn chờ nay pe tay mà mui nửa tí đứa con chờ nay pe tầm mui nửa tí chỗ này pe bom phun tại mũi này tí ai vô nơi gì phơi để trong chỗ này pe riêng mũi chỉ vượt bọc nhom buồn các bà nè ta sạ xong nâng control đại ọt bom phun xong nâng tầm lay đại tề
chẳng á chẳng mong phụ nào từ cả chiều sáng phải đi ăn chát cho bán nè con ông phê để chơi nè bom phụ bà chẳng khi miền tập đang ấy sẽ không tham bom phụ đừng chui control sáng phải đi hay dừng đừng riêng cho buổi chiều bắt đầu tiệt hay sáng phải đi dừng ăn bữa bàn đồng YouTube chẳng muốn bạn ok so that's all for today thank you so much ở con bom phụ sẽ gặp cả tu sơn à bye bye.